So, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So, saguna a gay, aden dun makanggay ku salkanu a bitiala. Okay, nia ba bitiala ba nia a makanggay ku salkanu is about kanu manga pedtalaguy sa nia ba eleksyon ba nia. About sa pedtalaguy sa kapitan, pedtalaguy sa kagawad, ngin san i pedtalaguyan nin, basta pedtalaguy sa nia ba eleksyon ba nia, asal a di bu edtalaguy sa 100 meter dash. Dikena. Okay, so nia ba bitiala ku nia salkanu na about nia ba sa ngin i det a bangilen tanu. Kanu kuana, ngin i det a bangilen tanu, kuana, upama, ngin i det a bangilen tanu kanu isa a kandidato a det a papagkamalen kanu dalepa tanu, udi kanu baryo tanu. Okay? So, enggan ku sekanu gilaya, ngin i bagilayan kanu manga taw a det a papagkamalen kan sian sa manga inged nu. Okay? So, nia ba, ilay nu nia ba, ka sia kanu ba makakua sa guna. Enggan ku sekanu sa walu timan. Walu timan. Walu timan a karata. Walu timan a karakteristik. Walu timan. Enggan ku sekanu sa walu timan a upaman. Karakteristik a mapia kanu taw a pegkamal. Walu timan a karakteristik a mapia a papegkamalen sia kanu barangay tanu. Okay, walu timan i nia, walu timan i banggay ku salkanu. Pakikineg nu gaid i nia ba sa mapia, pakikineg nu gaid ka endu nu katawan, endu aden opinion nu sa ngin talaga i bagilayanan sa namba a taw pedtalaguy ba nan. Okay, so nia su satiman. Satiman a makanggay ku salkanu. Sia sa English na brave. Uway, kumbaga sia sa lekitanu na mawalaw. Uway, namba sekanin i det katangian na papagkamalen na dapat na mawalaw sekanin. Sa nia nin sampul, ha? Nia sampul a mawalaw ba nan na su kinakamal ni Duterte sia sa Pilipinas. Okay? Namba i sampul a mawalaw ba nan. Nakulangan su manga daruaka. Ha? Na magkasebud su manga adik. Ha? Su manga lukes a di nin katawan a adik besen i wata nin, na natawan nin, sabap sa kina-surrender u wata nin lu sa manga pulis, sabap sa kinagilek nin sa kani Duterte. Ikaisa i namba sampul a dapat na mawalaw. Upama ka kagilek sekanin nu manga nasakupan nin, na apia ngin den na upama den daruaka sia kanu barangay, na apia ngin den na katelnan nin i galebek nin ka ikagilek nin su migkamal sia sa lekitanu. Ikadua, ikadua. Ikadua na observant. Ha? Su first time antu. Su first time antu na brave, ha, letter B. Bali ikadua nia na O, observant. Ha, mataw sekanin mag-obserba sa ngin i ganggula sia sa paligid nin, ngin i ganggula nu manga nasakupan nin, ngin i ganggula nu manga taw nin, ka upama aden det a pedtabangan na pedtabangan, u aden det na bagayusen na bagayusen. Ha, tu ba, det na mapagmatyag, tig i Kuya Kim. Namba i ikadua a det a bangilen tanu a katangian. Katangian na pegkamal sia kanu inged tanu. Ha? Bali ikatelu. Sia tanu den sa ikatelu. Development. Uway, dapat normal i nan. Normal i nan sa pegkamal, sa upama makaayan sekanin, ha, makaayan sekanin na apia ngin den na det na aden project nin. Ha, kuana, ma-develop nin su baryo tanu, ma-develop nin su inged tanu, sa apia ngin den na aden den kailayan nengka lun sa nan i sekanin na aden a project nin, nan i sekanin na aden a pasad nin, ha. Kena nia mailay na taw sa leka i nia nengka kinataban, na nia mailay na taw sa leka, na nia first time a numbal a development nengka, na su walay nengka na na-concrete nengka. Okay, na nia nengka inuna, na su walay nengka na sineminto nengka. Ha? Inumbayan nengka i alad nu. Kena maitu, dapat na ma-develop nin i ngin i kasakupan nin sia sa baryo, ha? Tanudi nu i namba, development. Letter D. Ha? Su first time na letter B. i first time nin. Su ikadua na letter O, su ikatelu na letter D. Okay? So asal nu bu gakuanan i Brave Observant Development. Ikapat, four. Trustworthy. Uway, dapat talaga na aden kuana talaga ngin i nan, pakapele nin kanu manga taw i inisalig lun. Kumbaga, kuana kasaligan. Pakapele nin kanu manga taw i kasaligan sa maya a bitiala, kasaligan sa manga maya a problema. Namba i det a bangilen tanu sa pegkamal. Nia ba i det a bangilen tanu sa pegkamal sia sa kanu inged tanu na aden trustworthy nin. Kumbaga, kasaligan. Kasaligan. Ikalima, unity. Na, namba i ikalima, unity. Uy, tanan ku pedtalusan. Namba i ikalima na unity. Magaga nin mapa-unite su manga taw nin. Magaga nin mapagisa-isa su manga taw nin sa di makamblag-blag sa opinyon, di makagbulag-bulag tig a Bisaya sa opinyon, magaga nin sa malungkup nin langun sa ngin i mapia a enggulan, ngin i mapia a embitialan, kena nin mapakuana, makin nin papagkukangen, ha? Namba i mapia na aden unity nin sa ginawa nin, aden tindeg nin sa ginawa nin na unity. Okay? So at least na mailay tanu talaga i makasalig i ginawa tanu. Gagaga nin ba-unite su manga taw nin. Namba i kuana, namba i isa a det a bagilen tanu sa pegkandidato sa nia ba a eleksyon a nia October. Okay? So, number 6. Discipline. Pinaka ikaisa a bagilen tanu i namba sa pamagkandidato na aden disiplina nin. Kena matag bu sia sa ginawa nin, taman kanu manga gasakupan nin, taman kanu manga taw nin, na gagaga nin pendisiplina. Gagaga nin babagilay sa dapat na di ka pegkeman. Gagaga nin talaga pendisiplina i langun na gasakupan nin, taman kanu manga taw nin, taman kanu baginugut lun, na uged na nia den pinakauna lun na gagaga nin pendisiplina i ginawa nin sa det talaga a sekanin i role model nu kadakelan nu manga taw. Na kena nia nin bu gagaga na kapendisiplina, na puni kabangurap nin. Puni kabangua nin sa kuana, kuta, imbis a i-project nin na kuanin. Oy, kena maitu, bad itu, bad, bad, bad. Bali, ikapitu, integrity. Okay? So, integrity. So, namba i ikapitu a det talaga a papegkamalen, ha? Det talaga a bagilen tanu sia kanu kuana pegkamal na aden integrity nin para di tanu den galialia, di tanu den gasimbul giabu sia sa barangay tanu sa mapia i kapananggit nin kanu manga taw nin. Okay? Di tanu den pakalendun i number 7, ka sia tanu den sa number 8. Neat. Uway, namba, kena magiabu bagilen, kena magiabu bagilen, kena malejik bagilen, kena madu bagilen, kena ngugen bagilen. Okay, dapat na malimpiu bagilen. Kumbaga ka formal, kumbaga ka kuana-kuana, ngin na ka disiplinado. Kumbaga mana gailen ka talaga i kuana formal, enggu edukado. Ha? Namba i ikaisa, neat. Mapia i kamabalgasan nin sa marespeto sekanin nu manga taw. Makarespeto sekanin u kadakelan. Kaupama nia gunutan sia sa idung, sia sa inged i da makapegu. Ha? Madugid i buntal nin. Nia nengka lun kailay lu sa barangay, bamilas pun. Allahu Akbar. Det i nan a pedtampiling kay bagitug sa labangan. Okay? So, entu ba i bagilen tanu na dapat a malimpiu sa kambabalgasan. Ha? Aden a tu, nia tanu mailay na malimpiu i kambabalgasan nin, uged na malejik besen i kuana nin, malejik besen i ula-ula nin. Ha? Ka imbis a ipag-project na pegkurakutan nin. Ha? Di tanu nin kalikayan. Uged na para gapia i ginawa tanu, gapia i ginawa tanu sia sa langun na baryo na namba i det a bagilayanan tanu kanu bamagkandidato. Bali, walu timan den i nakanggay ku salkanu, walu timan den i nakanggay ku antu salkanu, na i-review tanu mbalingan i ngin i first time, kuana, ngin i first time a det a bangilen tanu kanu manga kandidato tanu. So, nia Nia ba langun i det a bagilayn tanu kanu manga kandidato tanu. It's the motherfucking D-O-double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking D-O-double. Okay, so bali namba silan tanan. Okay? So in short na siyempre aden inan abbreviation nin. Aden inan abbreviation nin, brave, observant, aden development nin. Di tanu den inan. Ugaid na nia tanu in short, na nia tawag samba sa abbreviation a nan, nia tawag samba sa kanila na budtuden. Oh no! Okay, so ilay nu ba, iganat sa number 1, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8. So, nia tanu bu pegkuan sana, so manga first time nin. So, namba tig nilan i ipedtawag sa kanilan, na nia tanu bangilen sia kanu manga kandidato tanu na manga budtuden. Namba, manga budtuden i bangilen tanu, ka san tanu ba matun i kapianan. San tanu ba matun i mapia, kuana mapia a kabaguyag-uyag. Gu san tanu ba matun i ma-develop su lekitanu a barrio. Ha? Namba silan i pangilayn tanu a manga budtuden a kandidato. Okay?